Oke teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke sobat mancing, ketemu lagi bersama saya di channel Bang Henry. Hari ini saya akan coba mancing lagi ya. Targetnya kita masih ikan nilem atau ikan melem. Mudah-mudahan kita dapat sambaran ikan dan kita dapat ikan babon. Oke sobat semua, yang belum subscribe channel ini silahkan subscribe dulu ya, agar sobat semua dapat notifikasi video terbaru dari saya. Oke, kita lanjut saja ke videonya. Mancing mania, mantap.
mantap. Oke teman-teman, target sudah dapat ya. Kita pindah lokasi. Mantap. Oke teman-teman, kita strike lagi.